Son mari la battait chaque nuit sans savoir qu'elle était une sirène dont la colère pouvait noyer toute une ville. Dans les rues animées de Douala, sous un ciel lourd de pluie imminente, vivait Sandrine, une jeune femme d'une beauté envoûtante qui faisait tourner toutes les têtes. Ses yeux verts comme l'océan profond, ses cheveux noirs cascadant jusqu'à sa taille, et sa peau caramel luisante sous le soleil tropical, cachait un secret que personne ne soupçonnait. Elle était mariée à Thierry, un homme grand et imposant, chauffeur de taxi, connu dans le quartier de Deido pour son tempérament explosif et sa main lourde. Ce soir-là, comme tant d'autres, Thierry rentra tard du travail, la laine chargée de bière bon marché. La maison modeste qu'il partageait, avec ses murs en parpaing et son toit en tôle ondulée, résonnait déjà des pleurs du petit Pascal, leur fils de 3 ans, qui avait faim. « Sandrine, où est mon repas ?» hurla Thierry dès qu'il franchit la porte, jetant son sac sur le sol poussiéreux. Sandrine, qui berçait Pascal dans la petite chambre, sursauta légèrement. Elle posa l'enfant dans son lit et sortit rapidement, un sourire forcé aux lèvres. « Il est prêt, mon cœur. Je viens de le réchauffer. Viens t'asseoir. » Thierry s'affala sur la chaise en plastique, tapant du poing sur la table bancale. « Tu crois que je vais attendre toute la nuit ? Tu passes tes journées à quoi, hein ? À traîner avec tes amis ?» Sandrine posa l'assiette fumante devant lui, du ndolé bien épicé, avec du plantain frit et du poisson. « Non, Thierry, j'ai lavé, cuisiné, veillé sur Pascal. La journée a été longue. » Il commença à manger bruyamment, mais ses yeux restaient suspicieux. « J'ai vu comment ce voisin, Serge, te regardait ce matin quand tu étendais le linge. Tu lui fais les yeux doux, c'est ça ?» Sandrine secoua la tête, le cœur serré. « Serge ? Mais non, il m'a juste salué. Tu sais bien que je n'ai Dieu que pour toi. » Thierry ricana, avalant une grande gorgée de bière. « Menteuse. Toutes les femmes sont pareilles. Ma mère m'avait prévenu. » Soudain, sans avertissement, il se leva et la gifla violemment. Le bruit claqua dans la pièce comme un coup de tonnerre. Sandrine vacilla, portant la main à sa joue qui brûlait. « Ne me mens plus jamais !» cria-t-il, les veines du cou gonflées. Pascal se mit à pleurer plus fort dans la chambre. Sandrine ravala ses larmes, ramassa l'assiette tombée par terre. « Pardon, Thierry, ça n'arrivera plus. » Mais ce n'était que le début de la nuit. Thierry, ivre et furieux pour des raisons qu'il inventait lui-même, continua. Il la traîna par les cheveux jusqu'au salon, la frappant au ventre, aux côtes. « Tu vas apprendre à respecter ton mari. » Sandrine ne criait pas. Elle encaissait en silence, comme chaque nuit depuis 2 ans. Ses yeux verts brillaient d'une lueur étrange dans l'obscurité, une lueur que Thierry ne remarquait jamais. Au fond d'elle, quelque chose bouillonnait, une force ancienne, héritée de sa grand-mère originaire du village côtier de Limbé, une force qu'elle retenait à grand-peine. Le lendemain matin, Thierry partit au travail comme si de rien n'était, embrassant presque tendrement sa femme sur le front. « Prépare-moi quelque chose de bon ce soir, hein ? Je t'aime, tu sais. » Sandrine hocha la tête, le regard vide. Dès qu'il fut parti, elle prit Pascal dans ses bras et sortit discrètement. Elle marcha jusqu'au marché New Bell, où elle retrouva sa meilleure amie, Nadège, qui vendait des fruits sous un parasol coloré. « Ma sœur, qu'est-ce qui t'arrive encore ?» demanda Nadège, en voyant les bleus à peine dissimulés sous le pagne de Sandrine. Sandrine s'assit, confiant Pascal à une voisine. « C'est Thierry. Hier soir, c'était pire que d'habitude. Il m'a battu jusqu'à ce que je perde presque connaissance. » Nadège serra les dents. « Il faut que tu partes, Sandrine. Cet homme va te tuer un jour. Viens vivre chez moi avec Pascal. Mon frère Didier a une grande maison. Il acceptera. » Sandrine baissa les yeux, caressant l'alliance à son doigt. « Je ne peux pas. Il me retrouvera. Et puis, il y a des choses que tu ne sais pas sur moi, Nadège. Des choses que personne ne sait. » Nadège fronça les sourcils. « Quelle chose ? Parle-moi, je suis ton amie depuis l'enfance. » Sandrine hésita, regardant autour d'elle les étals bruyants, les motos qui klaxonnaient. « Pas ici. Un jour je te dirai. Mais si je pars, si je laisse ma colère exploser, toute la ville pourrait en payer le prix. » Nadège rit nerveusement. « Tu parles comme dans ces films de sirènes qu'on regardait petite. Tu vas me dire que tu es Mami Wata maintenant ?» Sandrine ne rit pas. Ses yeux plongèrent dans ceux de son amie avec une intensité qui la fit frissonner. « Peut-être bien. » Le soir venu, Thierry rentra plus tôt, de bonne humeur pour une fois. Il avait gagné une course importante. « Ma chérie, regarde ce que j'ai apporté. »
Il montra un sac rempli de viande fraîche et de bouteilles. Sandrine prépara un festin, espérant que cette nuit serait calme. Ils mangèrent ensemble, Pascal sur les genoux de son père qui le faisait rire. Pour un instant, tout semblait normal. Mais l'alcool fit son effet. Une remarque anodine de Sandrine sur l'argent du ménage déclencha la fureur. « Tu oses me parler d'argent? Toi qui ne travailles pas !» La première gifle partit, puis la deuxième. Thierry la plaqua contre le mur, la frappant au visage. « Je vais t'apprendre, sale ingrate !» Sandrine tomba au sol, du sang coulant de sa lèvre. Pascal hurlait dans son lit. Cette fois, quelque chose se brisa en elle. Ses yeux devinrent phosphorescents dans le noir. Un grondement sourd, comme le tonnerre lointain, sembla venir de sa poitrine. « Thierry, arrête !» murmura-t-elle d'une voix qui n'était plus tout à fait humaine, plus grave, plus ancienne. Il leva la main encore. « Tu oses me donner des ordres ?» À cet instant, une goutte de son sang tomba sur le sol, et le sol trembla légèrement. Dehors, le ciel s'assombrit brutalement. La pluie commença à tomber, d'abord fine, puis torrentielle. Sandrine se releva lentement, ses cheveux flottant comme portés par un vent invisible. « Tu n'aurais jamais dû faire ça ce soir, Thierry. La lune est pleine, et ma patience est épuisée. » Thierry s'arrêta net, la main encore levée, un éclat de confusion traversant son regard embrumé par l'alcool. « Qu'est-ce que tu racontes? Tu crois que tes mots de folle vont m'arrêter ?» grogna-t-il, mais sa voix tremblait légèrement, comme si un instinct primal le mettait en garde. Sandrine ne bougea pas, ses yeux maintenant brillants d'une lueur verte surnaturelle, reflétant la lune qui perçait à travers les nuages dehors. La pluie s'intensifia, battant contre le toit en tôle avec une fureur croissante, comme si le ciel lui-même répondait à son appel. « Tu m'as battu pour la dernière fois, Thierry. Tu ignores qui je suis vraiment. Ma mère m'a mise en garde contre les hommes comme toi, mais j'ai cru pouvoir changer. J'ai cru pouvoir vivre comme une humaine ordinaire. » Il rit nerveusement, reculant d'un pas. « Humaine ordinaire? Tu délires, femme. C'est l'alcool que j'ai bu qui te fait parler comme ça? Ou c'est ce Serge qui t'a mis des idées folles dans la tête ?» Il avança à nouveau, prêt à frapper, mais au moment où sa main s'abattit, Sandrine leva la sienne sans effort. Ses pieds s'étaient transformés en queue de sirène. Une vague d'eau invisible jaillit du sol, le repoussant violemment contre le mur opposé. La maison trembla, et Pascal, dans la chambre, cessa de pleurer, comme hypnotisé par le bruit ambiant. Thierry glissa au sol, haletant, les yeux écarquillés. Qu'est-ce que c'était? Comment as-tu fait ça? Et tes pieds? Où sont-ils passés? Balbutia-t-il, essuyant l'eau qui ruisselait sur son visage, venue de nulle part. Sandrine s'approcha lentement, sa queue ne touchant presque plus le sol, comme si elle flottait sur une couche d'eau invisible. « Je suis une fille de l'océan, Thierry. Une sirène née sous les vagues de Limbé, où ma grand-mère régnait sur les eaux profondes. Elle m'a envoyé dans ce monde pour apprendre l'amour humain. Mais toi, tu n'as apporté que la douleur. Et maintenant, ma colère va déborder. » Dehors, la rue de Deido commença à s'inonder. L'eau montait rapidement des caniveaux, transformant les ruelles en rivières boueuses. Les voisins criaient, courant pour mettre leurs biens à l'abri, ignorant que la tempête n'était pas naturelle. Au marché New Bell, Nadège rangeait ses fruits en hâte, marmonnant. « Cette pluie n'est pas normale. On dirait que le ciel pleure pour quelqu'un. » Thierry se releva en titubant, attrapant une chaise pour se défendre. « Arrête tes sorcelleries. Je vais te tuer avant que tu ne me touches, » hurla-t-il, brandissant la chaise comme une arme. Mais Sandrine secoua la tête, une tristesse infinie dans ses yeux luminescents. « Tu ne comprends pas. Ce n'est plus entre toi et moi. La mère en moi s'éveille, et elle ne s'arrêtera pas tant que la ville ne sera pas lavée de sa souillure. » D'un geste de la main, elle fit jaillir une vague d'eau du robinet de la cuisine qui inonda la pièce, emportant Thierry dans un tourbillon. Il toussa, crachant de l'eau, paniqué. « Pitié, Sandrine, je suis désolé, je ne le ferai plus, pense à Pascal. » À la mention de son fils, Sandrine hésita. Elle se tourna vers la chambre, où Pascal la regardait avec de grands yeux innocents, sans peur. « Maman » murmura l'enfant, tendant les bras. Le cœur de Sandrine se serra. Elle prit Pascal dans ses bras, le serrant contre elle. « Mon petit, tu es la seule lumière dans cette obscurité. Mais ton père, il nous a empoisonnés. » L'eau continuait de monter dans la maison, atteignant maintenant les chevilles. Thierry rampa vers elle, suppliant. « Laisse-moi une chance. Je changerai, je te jure sur la Bible.
Appelle la police, appelle qui tu veux, mais arrête ça. Dehors, la tempête empirait. Les motos étaient emportées par le courant. Les toits de tôle s'envolaient sous le vent hurlant. Serge, le voisin, cognait à la porte. « Sandrine, Thierry, sortez de là, l'inondation est terrible. » Sandrine ignora les coups. Ses cheveux flottaient maintenant comme des algues dans l'eau, et sa peau prenait une teinte écailleuse sous la lumière faible. « Tu aurais dû m'aimer, Thierry. Au lieu de ça, tu m'as brisé. Et maintenant, Douala paiera pour tes erreurs. » Thierry, désespéré, attrapa un couteau sur la table. « Si je dois mourir, tu viens avec moi. » Il bondit, mais avant qu'il ne la touche, une colonne d'eau surgit du sol, l'engloutissant complètement. Il se débattit, les bulles s'échappant de sa bouche, jusqu'à ce que ses mouvements ralentissent. Sandrine ferma les yeux, des larmes se mêlant à l'eau qui ruisselait sur son visage. « Adieu, Thierry. Que les profondeurs t'engloutissent. » Le corps de Thierry fut emporté par le courant invisible, disparaissant dans les ténèbres de la maison inondée. Pascal s'accrocha à elle. « Papa parti ?» demanda-t-il d'une voix innocente. « Oui, mon ange. Papa est parti pour toujours, » répondit Sandrine, sa voix redevenant douce. Mais la tempête ne s'arrêtait pas. L'eau montait dans toute la ville, submergeant les quartiers bas, forçant les gens à grimper sur les toits. À l'hôpital central, les patients étaient évacués en urgence. Au port, les bateaux se fracassaient contre les quais. Nadège, fuyant l'inondation au marché, courut vers la maison de Sandrine, l'eau jusqu'aux genoux. « Sandrine, où es-tu » cria-t-elle, cognant à la porte qui s'ouvrit sous la pression de l'eau. Elle entra, horrifiée par la scène. La maison était un lac intérieur. Sandrine se tenait au centre, tenant Pascal, ses yeux encore luisants. « Nadège, tu n'aurais pas dû venir, c'est dangereux. » Nadège recula, choquée. « Qu'est-ce qui se passe ? Où est Thierry ? Et tes yeux ? Qu'est-ce que c'est ? Où sont passés tes pieds ?» Sandrine soupira, l'eau tourbillonnant autour d'elle. « Je t'avais prévenu. Je suis plus qu'une femme. Je suis Mami Wata, et ma colère a été libérée. La ville va se noyer si je ne l'arrête pas. Mais pour l'arrêter, je dois retourner à l'océan. » Nadège secoua la tête, attrapant le bras de son ami. « Non, tu ne peux pas partir. Pense à Pascal, à moi. On peut t'aider. Mon frère Didier est en route. C'est un prophète du Dieu vivant. Il peut te délivrer de ça. » Sandrine baissa les yeux vers Pascal, qui s'accrochait à son cou, les petits doigts crispés sur sa robe trempée. L'eau montait maintenant jusqu'à leurs genoux dans le salon, charriant des débris, des assiettes brisées, des vêtements flottants comme des fantômes. « Délivré ?» répéta Sandrine d'une voix basse, presque un murmure porté par le vent qui s'engouffrait par la porte ouverte. « Nadège, tu crois que c'est une malédiction ? Ce n'est pas une maladie qu'on soigne avec des prières et de l'huile sainte. C'est ce que je suis. C'est dans mon sang, dans mes os, dans chaque goutte d'eau qui coule dans mes veines. » Nadège, les larmes mêlées à la pluie qui lui fouettait le visage, secoua la tête avec violence. « Je refuse de te laisser partir comme ça. Tu n'es pas un monstre, Sandrine. Tu es ma sœur. Tu as supporté cet homme pendant des années sans jamais lever la main sur lui. C'est lui le monstre, pas toi. » Sandrine esquissa un sourire triste, presque transparent. « Et pourtant, regarde dehors. Regarde ce que ma douleur est en train de faire. Les enfants qui crient sur les toits, les vieux qui appellent leurs fils, les marchés qui disparaissent sous la boue. Tout ça parce que j'ai enfin répondu. » Un grondement sourd monta soudain du sol. L'eau dans la maison se mit à tournoyer plus vite, formant un petit vortex autour des jambes de Sandrine, ou plutôt autour de sa queue écailleuse qui ondulait doucement. Les ampoules du plafond grésillèrent, puis explosèrent une à une dans des gerbes d'étincelles. Nadège recula d'un pas, mais ne lâcha pas le bras de son ami. « Écoute-moi, juste 5 minutes. Didier arrive. Il est déjà à Bonaberry. Il traverse le pont malgré l'eau. Il dit qu'il a vu ça en rêve il y a 3 nuits. Une femme aux yeux verts et une ville sous l'eau. Il sait que c'est toi. Il dit que tu as encore le choix. » Sandrine ferma les yeux un instant. Une rafale de vent fit voler ses cheveux comme une voile noire. « Le choix ?» murmura-t-elle. « Le choix de continuer à saigner en silence ? Le choix de laisser un autre homme décider de ma vie ? Même ton frère, Nadège. Même les prophètes veulent toujours que les femmes se taisent et pardonnent. » Nadège s'avança malgré la peur qui lui nouait la gorge. « Pas Didier. Il n'est pas comme ça. Il a vu sa propre sœur mourir sous les coups de son mari. Il n'a jamais pardonné à cet homme. Il prie pour la justice, pas pour le silence. Laisse-lui au moins te parler. » À cet instant, des phares trouèrent l'obscurité dehors.
Un vieux 4x4 Toyota, couvert de boue jusqu'aux vitres, s'arrêta en dérapant devant la maison. La portière s'ouvrit brutalement. Didier descendit, grand, maigre, vêtu d'un costume sombre trempé qui lui collait au corps. Une Bible épaisse était glissée sous son bras gauche, mais ce n'était pas une Bible de cérémonie. Elle était cornée, tachée, usée par des années de combats invisibles. Derrière lui, Serge accourait, torse nu, un pneu de moto sur l'épaule, comme s'il avait tenté de sauver ce qu'il pouvait. « Sandrine !» cria Didier d'une voix grave qui portait malgré le vacarme de la tempête. « Je sais qui tu es, je sais ce que tu portes, mais je sais aussi que tu n'es pas obligée de tout détruire. » Sandrine tourna lentement la tête vers lui. Ses yeux brillaient toujours, mais la lueur verte semblait vaciller, comme une flamme sur le point de s'éteindre. « Et pourquoi je devrais t'écouter, homme de Dieu ?» demanda-t-elle. Sa voix résonnait maintenant avec plusieurs échos, comme si plusieurs femmes parlaient en même temps. « Vous arrivez tous quand il est déjà trop tard. » Didier s'avança dans l'eau jusqu'à la taille, sans hésiter. Il ne criait plus. Il parlait calmement, presque tendrement. « Je ne viens pas te juger. Je viens te rappeler qui tu es vraiment. Pas seulement la colère, pas seulement la vengeance. Tu es aussi celle qui a porté Pascal pendant 9 mois. Celle qui chantait pour lui quand Thierry rentrait ivre. Celle qui a donné à manger à la vieille maman Essombe quand elle n'avait plus rien. Cette femme-là existe encore. Elle n'est pas morte. » Pascal tendit la main vers Didier. « Tonton, » murmura l'enfant. Sandrine serra son fils un peu plus fort contre elle. « Ne te sers pas de mon fils pour m'attendrir. » Didier secoua la tête. « Je ne me sers de personne. Je te demande juste, attends. Attends jusqu'à ce que la lune descende un peu. Attends que la colère redescende dans les profondeurs. Si après ça tu veux toujours partir, je t'emmènerai moi-même jusqu'à Limbé. Je te jure sur le sang de Jésus que je ne t'en empêcherai pas. Mais donne-toi cette nuit. Donne-nous cette nuit. » L'eau continuait de monter. Dehors, on entendait des cris lointains, des appels au secours, le bruit des tôles arrachées par le vent. La ville entière semblait hurler. Sandrine resta silencieuse un long moment. Puis elle baissa lentement la tête vers Pascal. « Mon bébé, est-ce que tu as peur de maman ?» Pascal fit non de la tête, très fort. « Non, maman est belle comme la mer. » Un sanglot échappa à Sandrine, le premier vrai sanglot humain depuis des heures. Ses épaules tremblèrent. La queue écailleuse vacilla, comme si elle hésitait à redevenir des jambes. L'eau ralentit légèrement son ascension. Pas beaucoup, juste assez pour qu'on sente une infime accalmie. Nadège s'approcha, posa une main tremblante sur l'épaule de son amie. « Reste avec nous ce soir, ma sœur. Juste ce soir. Demain, tu décideras. » Sandrine releva les yeux. La lueur verte faiblissait, mais elle n'avait pas complètement disparu. « Si je reste, » murmura-t-elle, « si je retiens encore la mer en moi, elle va me consumer de l'intérieur. Vous ne comprenez pas. Chaque fois que je ravale ma colère, une partie de moi meurt. » Didier s'agenouilla dans l'eau, face à elle. « Alors laisse-nous porter un peu de cette douleur avec toi. Tu n'es pas obligé de tout garder seul. » Un silence lourd s'installa, seulement brisé par le bruit de la pluie et les pleurs lointains de la ville. Sandrine ferma les yeux très fort. Quand elle les rouvrit, ses pupilles étaient redevenues presque humaines. « Une nuit, » dit-elle enfin d'une voix rauque. « Juste une nuit. Après ça, je ne promets rien. » L'eau s'arrêta de monter, mais elle ne redescendit pas. Didier se releva lentement, l'eau dégoulinant de son costume comme d'une seconde peau. Il ne dit rien pendant un long moment, se contentant de regarder Sandrine avec une intensité qui n'avait rien de jugeant. Puis il tendit la main, paume ouverte, sans la toucher. « Viens, allons au moins sortir Pascal de cette maison avant qu'elle ne s'effondre. Le toit tient à peine. » Sandrine hésita, les yeux toujours rivés sur le corps de Thierry qui flottait maintenant près du mur du fond, inerte, les yeux grands ouverts fixant le plafond comme s'il cherchait encore une explication dans les fissures. Elle finit par hocher la tête, presque imperceptiblement. Nadège s'approcha la première, prit Pascal des bras de Sandrine avec des gestes doux, maternels. « Viens, petit prince. On va chez tonton Didier. Il y a des biscuits au beurre de cacahuète et une grande télé. » Pascal passa ses bras autour du cou de Nadège sans protester, mais il tourna la tête vers sa mère. « Maman vient aussi ?» Sandrine força un sourire fragile. « Oui, mon cœur, maman vient. » Serge, resté sur le seuil, les regardait tous sans un mot, le pneu de moto toujours sur l'épaule comme un bouclier inutile. Il finit par lâcher. «
La rue est coupée. L'eau arrive à la poitrine plus haut. Faut passer par derrière, par la petite allée qui monte vers la colline. Ma moto est encore là, mais elle ne tiendra pas longtemps. Didier acquiesça. On marche. On porte Pascal à tour de rôle. Sandrine, tu peux encore marcher? Sandrine baissa les yeux sur sa queue. Elle ferma les paupières, respira profondément, comme si elle puisait dans les dernières réserves d'une volonté humaine. Un frisson parcourut son corps. Les écailles scintillantes se rétractèrent, se fondirent, se transformèrent à nouveau en deux jambes tremblantes. Elle vacilla, s'appuya au mur. L'eau qui l'entourait sembla se calmer d'un coup, comme un chien qui obéit à son maître. Je peux marcher, pour l'instant. Ils sortirent en file indienne. Serge ouvrait la voie, torche de téléphone à la main, l'eau lui arrivant presque aux épaules. Derrière lui, Didier soutenait Sandrine d'un bras ferme mais respectueux. Nadège portait Pascal qui, malgré tout, babillait de petites phrases décousues. L'eau est froide, mais maman est chaude, comme quand elle chante. La petite procession avançait dans la nuit liquide. Les cris des voisins résonnèrent de partout, des femmes hurlant le nom de leurs enfants, des hommes tentant de sauver des matelas sur des planches flottantes, des bébés pleurant dans des seaux en plastique transformés en radeaux de fortune. Les lampadaires encore allumés projetaient des reflets dorés et tremblants sur la surface noire de l'inondation. Ils atteignirent enfin la petite montée derrière les maisons. L'eau redescendait progressivement, ne leur arrivant plus qu'aux mollets. Serge s'arrêta, haletant. « On est presque chez moi. Ma femme Florence a déjà sorti les matelas en hauteur et elle fait bouillir de l'eau. Il y a de la place pour tout le monde. » Sandrine s'arrêta net. Elle se retourna vers la ville en contrebas. Même d'ici, on voyait l'ampleur du désastre. Les lumières du centre-ville clignotaient faiblement, certaines rues entières plongées dans le noir, des silhouettes minuscules courant sur les toits comme des fourmis affolées. « Combien de morts déjà ?» murmura-t-elle. Personne ne répondit tout de suite. Puis Serge, la voix rauque. « On sait pas encore. Mais beaucoup. Les quartiers bas sont submergés. Bonamoussadi, Maképé, Bonabéry. Même le pont sur le Wouri a été fermé. » Sandrine ferma les yeux. Une larme coula, se mêlant à l'eau de pluie qui perlait encore sur son visage. « Tout ça, à cause de moi. » Didier posa une main légère sur son épaule. « À cause de beaucoup de choses. À cause d'un homme qui t'a frappé pendant des années. À cause d'une société qui ferme les yeux quand un mari bat sa femme. À cause d'une ville qui étouffe sous la misère et la colère accumulée. Tu n'es que la goutte qui a fait déborder l'océan. » Sandrine rouvrit les yeux, le regard dur. « C'est une belle phrase, prophète, mais elle ne ramène pas les morts. » Elle reprit sa marche, plus vite, comme si elle voulait fuir ses propres mots. Ils arrivèrent chez Serge et Florence. La maison, construite sur pilotis, avait été épargnée par le plus gros de l'eau. Florence, une femme ronde aux gestes précis, les accueillit avec des serviettes sèches et du thé brûlant. Elle ne posa aucune question sur les yeux rougis de Sandrine, sur les marques encore fraîches sur son visage, sur l'absence visible de Thierry. Elle se contenta de dire « Entrez, entrez. Les enfants dorment en haut. J'ai préparé du lit dans le salon. Il y a assez de couverture. » Pascal s'endormit presque immédiatement sur un matelas posé à même le sol, enveloppé dans une couverture au motif de lion. Sandrine s'assit à côté de lui, le dos contre le mur, les genoux ramenés contre la poitrine. Nadège vint s'asseoir près d'elle. « Tu trembles encore ?» Sandrine ne répondit pas tout de suite. Puis, d'une voix très basse, « J'entends la mère. Elle appelle. Elle est fâchée que je l'ai retenue. Elle veut finir ce qu'elle a commencé. » Nadège posa sa tête sur l'épaule de son ami. « Alors parle-lui. Dis-lui que tu as besoin de temps. Dis-lui que tu as un fils. Que tu as encore des gens à aimer. » Sandrine eut un petit rire amer. « Tu crois que l'océan écoute les mamans désespérées ? Peut-être pas l'océan, mais peut-être ta grand-mère, celle qui t'a transmis ça. Elle était bien une femme, non ?» Sandrine resta silencieuse longtemps. Puis elle murmura « Ma grand-mère. Elle m'a dit une chose avant de mourir. Elle m'a dit « La mère ne pardonne pas, mais elle peut t'attendre, si tu lui donnes quelque chose en échange. » Didier, qui écoutait depuis le coin de la pièce, s'approcha doucement et s'assit en tailleur devant elle. Et qu'est-ce qu'elle voulait dire par « quelque chose en échange » Sandrine releva les yeux vers lui pour la première fois depuis des heures. Un sacrifice, pas du sang, pas une vie, mais une promesse assez forte pour calmer les vagues. Didier hocha lentement la tête.
Alors fais cette promesse. Devant nous, devant Pascal, devant la ville qui souffre à cause de toi. Sandrine le fixa longuement. Puis elle se leva, marcha jusqu'à la fenêtre ouverte. La pluie avait diminué, mais le vent portait encore l'odeur du sel et de la boue. Elle posa les 2 mains sur le rebord, ferma les yeux et parla, d'une voix qui portait loin, comme si elle s'adressait à quelqu'un d'invisible au-delà de l'horizon. « Grand-mère, mère des vagues, je te donne ma promesse ce soir. Je jure sur les os de mes ancêtres, sur le sel de mes larmes, sur le premier cri de mon fils, que je ne laisserai plus jamais un homme lever la main sur moi sans que je réponde. Mais je jure aussi que je ne noierai plus une ville entière pour ma douleur. Je garderai ma colère pour moi seul. Je l'enfermerai dans mon cœur comme on enferme un poisson dans un filet. Et si un jour je n'y arrive plus, alors je reviendrai à toi. Je marcherai jusqu'à Limbé et je te rendrai ce que tu m'as donné. Ma vie, mon pouvoir, tout. » Un silence absolu suivit ces mots. Puis, très loin, un grondement sourd monta de la mer, comme un soupir immense. L'eau dehors sembla frémir une dernière fois, puis s'apaisa. Sandrine rouvrit les yeux. Des larmes coulaient sur ses joues, mais elles n'étaient plus phosphorescentes. Elles étaient simplement humaines. Elle se retourna vers les autres. Elle a entendu. Nadège se leva d'un bond et la serra dans ses bras si fort qu'elles manquèrent tomber toutes les 2. « Tu as gagné du temps, ma sœur. C'est déjà énorme. » Didier sourit pour la première fois, un vrai sourire fatigué mais sincère. « Demain, on ira voir les autorités. On racontera ce qu'on peut raconter. Pour Thierry, on dira qu'il a été emporté par les eaux. C'est presque la vérité. » Serge, depuis la cuisine, lança. « Et après, tu restes ici? Tu repars au village ?» Sandrine regarda Pascal qui dormait paisiblement. « Je reste, pour l'instant, mais je ne serai plus jamais la même. » Elle s'approcha de son fils, s'agenouilla, caressa ses cheveux bouclés. « Et toi, mon petit, tu vas grandir avec une maman qui sait se défendre, même si ça fait peur, même si ça change tout. » Dehors, l'aube commençait à percer les nuages noirs, une lumière pâle, hésitante, comme si le jour lui-même avait peur d'entrer dans une ville blessée. Sandrine murmura une dernière phrase, presque pour elle seule. « La mère attendra, mais moi, je vais apprendre à vivre. » Les mois qui suivirent cette nuit terrible furent comme une lente renaissance pour Sandrine. La ville de Douala se releva peu à peu des eaux. Les quartiers inondés furent nettoyés, les routes refaites, les vies reconstruites avec cette résilience brute propre aux gens du littoral. Thierry fut officiellement déclaré disparu, emporté par les flots. Personne ne posa trop de questions. Dans les ruelles de Deido, on savait que certaines vérités devaient rester au fond de l'océan. Sandrine et Pascal s'installèrent d'abord chez Nadège, puis chez Didier, qui leur offrit une petite chambre dans sa grande maison de Bonapriso. Il ne leur demanda jamais rien en échange, sinon d'accepter un peu d'aide quand la fatigue ou les souvenirs devenaient trop lourds. Chaque soir, Sandrine descendait seule jusqu'à la plage de Limbe quand elle pouvait. Elle s'asseyait sur le sable, pieds nus, et parlait à la mer. Pas pour supplier, mais pour négocier. « Grand-mère, je tiens ma promesse. Je ne laisse plus la colère déborder. Mais je ne peux plus porter ce pouvoir. Il me ronge. Il me rappelle chaque coup, chaque cri. Je veux être libre. Complètement libre. Prends-le. Reprends ce que tu m'as donné. » Au début, la mer répondait par des vagues plus hautes, des grondements sourds, comme si elle refusait. Puis, au fil des semaines, les réponses devinrent plus douces. Une brise salée qui caressait son visage, un silence apaisant, une lumière argentée sur l'eau quand la lune était pleine. Un soir de pleine lune, exactement 1 an après la nuit de la grande inondation, Sandrine se leva, nue sous le ciel étoilé. Elle marcha dans l'eau jusqu'à ce qu'elle lui arrive à la poitrine. Elle tendit les bras. « Je te rends tout, ma colère, ma force, mon héritage. Laisse-moi être juste une femme, une mère, une femme qui peut t'aimer sans détruire. » L'océan se souleva doucement autour d'elle, comme une étreinte immense. Une lumière verte, douce et chaude, enveloppa son corps. Elle sentit quelque chose se détacher d'elle, comme une seconde peau qui se dissout. Une douleur brève, aiguë, puis un vide paisible. Quand la lumière s'éteignit, Sandrine ressortit de l'eau sur des jambes humaines, ordinaires, sans aucune trace d'écaille. Elle pleura, mais c'était des larmes de soulagement, pas de perte. Elle était redevenue simplement Sandrine. Les années passèrent. Pascal grandit,
beau garçon rieur aux yeux verts comme sa mère, mais sans la lueur surnaturelle. Il appelait Didier « Papa Didier », avec une tendresse naturelle, et Nadège devint sa marraine officielle, celle qui lui apprenait à danser le makossa et à vendre des beignets au marché sans se faire rouler. Un jour, alors que Sandrine travaillait maintenant dans une petite boutique de tissus à Aqua, un homme entra pour acheter du pagne pour sa mère. Il s'appelait Alain. Grand, calme, la voix posée, les mains douces. Ingénieur en génie civil, il revenait d'un long contrat à Kribi et cherchait à se poser à Douala. Leur première conversation fut banale. Des tissus, des couleurs, des prix. Mais il revint le lendemain. Puis, le surlendemain. Il apportait du café, des mangues bien mûres, des sourires timides. Un soir, après la fermeture, il lui demanda « Sandrine, est-ce que je peux t'inviter à dîner ? Pas dans un grand restaurant, juste chez moi. Je cuisine pas mal le poisson braisé. Et j'aimerais que Pascal vienne aussi. » Elle hésita longtemps. Les souvenirs de Thierry étaient encore là, comme des cicatrices qui tirèrent parfois quand il pleuvait. Mais Alain ne forçait jamais. Il attendait. Il écoutait. Il posait des questions sans exiger de réponse. Le dîner eut lieu. Pascal mangea 3 portions de poisson, éclata de rire quand Alain fit des grimaces avec les arêtes et s'endormit sur le canapé en murmurant « Il est gentil, le tonton Alain ». Sandrine et Alain parlèrent jusqu'à l'aube. Elle lui raconta tout, absolument tout. L'océan, la colère, la nuit où elle avait failli noyer une ville entière. Alain écouta sans l'interrompre, les yeux brillants. Quand elle eut fini, il prit sa main avec une infinie douceur. « Merci de me faire confiance. Je ne sais pas comment réparer ce que tu as vécu. Mais je sais que je veux passer le reste de ma vie à te montrer que l'amour, le vrai, ça ne fait pas mal. Ça protège. Ça soigne. Ça laisse respirer. » Il tint parole. Alain prit soin d'elle comme personne ne l'avait jamais fait. Il apprit à Pascal à faire du vélo, à nager sans peur, à respecter les femmes. Il construisit une petite maison sur la colline, avec vue sur la mer, mais assez loin pour qu'elle n'entende plus l'appel des vagues comme un reproche. Il l'embrassait chaque matin, avant de partir au travail, et chaque soir en rentrant, comme si c'était la première et la dernière fois. Un jour, il s'agenouilla devant elle sur la plage de Limbes, au même endroit où elle avait rendu ses pouvoirs. « Sandrine, je veux t'épouser. Pas parce que tu as besoin de protection. Parce que je ne veux plus imaginer une seule journée sans toi et sans Pascal. Veux-tu être ma femme ?» Elle pleura encore, mais de joie cette fois. « Oui, Alain. Oui, 1000 fois oui. » Le mariage fut simple, beau, entouré de ceux qui comptèrent vraiment. Nadège qui pleurait plus fort que tout le monde, Didier qui officiait avec une Bible ouverte et un sourire immense, Pascal qui portait les alliances sur un petit coussin en pagne, Serge et Florence qui dansèrent jusqu'à l'aube, et même la vieille maman Essombe qui était venue spécialement de son village. Quand la nuit tomba, Alain prit Sandrine dans ses bras sur le balcon de leur nouvelle maison. La mer scintillait au loin, calme, apaisée. « Tu entends encore quelque chose ?» murmura-t-il. Sandrine sourit, posa sa tête contre son torse. « J'entends mon cœur qui bat, le tien qui répond, et Pascal qui ronfle dans sa chambre. C'est tout ce que j'ai besoin d'entendre maintenant. » Il l'embrassa longuement, tendrement, passionnément. « Je t'aimerai follement tous les jours de ma vie, Sandrine, et je prendrai soin de vous deux jusqu'à mon dernier souffle. » Elle leva les yeux vers lui, les larmes de bonheur perlant au coin des paupières. « Et moi, je t'aimerai en retour, sans peur, sans colère, juste, libre. » La lune brillait sur eux, douce et silencieuse. La mer, au loin, se contentait de murmurer son approbation. Et pour la première fois depuis toujours, Sandrine se sentit entière, aimée, en paix.